kompartí ku aunke ku nos a hasi preguntanan, e preokupashon ku mi a trese den e promé disertashon ta keda vigente. Mi ta kere ku ta difísil pa awor aki aprobá un nota di kambio ku a mantené un ocho miyon presupuestá pa vakatura nobo e aña aki, kual e personanan aki ta benoemd kaba, pero den mesun strekking nos tin ku bisa tur e trahadornan di sektor públiko ku nan no por haya nan petishon di lokual ku ta rekorte nan bèk. Dus ta difísil pa bai djakuerdo n'e momento aki ku e nota di kambio. Danki. Mi ta kere ku ora ta pa trata di e ocho miyon, señor voorzitter, bo ta papia akinan di klasnan nobo pa polis ku ta yuda mantené e orde i trankilidat riba pais Aruba, señor presidente. Ora bo ta papia di e ocho miyon bo ta papia di personal di kia, señor presidente? Pa hòmber i muhernan, tata i mamanan di famia ku tin ku drei shift tras di shift pasobra e kantidat di trahadó no ta sufisiente. Ora bo ta papia di ocho miyon, señor presidente, bo ta papia tambe di trahadónan di duana, señor presidente, ku ta den mesun ritmo di shiftsnan tras di shifts pasobra nan tin ku keda traha pasobra e personal no ta sufisiente. Señor presidente, di un persona ku a yega di deal ku Hulanda, a traha den e nivelnan di Union Europeo ku tur esakinan, mi ta kere ku e lo por komprende hopi bon kiko ta e negoshi, e negosiashon ku ta andando na mesa ku lokual ta trata Hulanda pa e asuntu di 12.6. E lo wòrdu splika hopi bia. Pero señor presidente, pa bo para awe i vota kontra di un begroting, Pasobra ku tin tur dokumento ta mustrando bo na unda e plaka ta bai, na klasnan di polis, klasnan di kia, klasnan di duana i tambe trahadornan sosial ku tin ku kontinua hasi trabou di pais Aruba. Señor Presidente, mi ta kere ku awe e no ta algo responsabel pero algo di mala fe pa vota kontra di esaki.